Ridha Urushi geupeugah akan bahagia udeb dunia dan akhirat. Berarti ridha Allah, tamong syurga, ridha Nabi meurumpok syafaat uroe kiamat, ridha gurée beureukat iéleumé ureuëng droeneuh, ridha dua ureuëng syik akan bahagia udeb dunia dan akhirat. Keuh nama ureuëng syik. Keunan peugah-peugah lé gurée teuh. Keunan ikheun lagu Aceh jameun. Pomangon a. Ya. Beukompak. Keunan ikheun lagu. Halo. Hai, ya, beukompak. Nyang meunan. Ka. Pomangon a. Seureuta ureuëng nyan ban meubée tadot, panyang meurumpok ureuëng nyan ban tacôm bak jaroe, tahok bak u. Bubur, bubur. Patai takok, takok boleh. Tacôm bak jaroe, tacôm bak jaroe. Ah, ulang lagi. Pomangon a, seureuta ureuëng nyan ban meubée tadot, panyang meurumpok, meu'ah tala, peumiyueb u, tahok bak tu. Teupeukok bak tu. Salah, ha? Salah. Ah, tiga tu dia salah, ya. Apa ni yang mana? Apa ni takok bak tu? Takok bak tu ka durhaka manusia. Ulangi, kita sama-sama. Pomangon a, seureuta ureuëng nyan ban lé. Meubée tadot, panyang meurumpok, ureuëng nyan ban lé, peumiyueb ulée, tacôm bak tuot. Nyan baru beutôi, kan takok bak ulée dan takok bak tuot. Tacôm bak tuot. Teutap nyang meulée poma, geuseubut phon poma, kan? Poma ngon ayah, teutap mak, kan? Ayah. Hana. Hana teuka. Ha. Tak mau. Ah. Kau peng. Ah, hana, hana, hana jadi. Apa dia? Selamat, selamat. Padahai ka lheueh kupeugah amplop-amplop dia keuneuk seudeukah keupada nyoe. Soyang tinggi udah keuneuk, ka jadi. Ya. Makanya geukheun lam syair lé ureuëng jameun, nyang untuk perhatian dan lain sebagainya, teutap poma ngon ayah serta gurée, teutap ilée nyan mak ilée nyang penting that. Mak, mak, karena sidroe pemuda geutanyoe, "Keu soe lôn bakti?" "Ibumu, ummuka." "Soe lom ya Rasulullah, lheueh ummuka?" "Ummu, ummuka lom." Geutanyoe lom lé muda, "Soe lom ya Rasulullah nyang lôn takzim nyang leubeh lé?" "Ummu, ummuka." Geutanyoe lom, "Soe lom?" Baru abi, abika. Lhèe goe mak, tiga ayah, berarti sidroe ayah, lhèe droe. Berarti mak lhèe goe, berarti tiga ayah, berarti sama dengan sidroe ayah, lhèe droe. Ah, bèk beungèh droeneuh nyoe. Ka. Nyang taneuk peugah nyan ban mulia mak. Ya. Sidroe keuh gampông seurang bajèe. Seurang bajèe. Mak, mak, mak beutôi peugah. Mak kah? Mak. Nyang rhah jakrong kah? Nyang rhah kolor kah? Mak, ya. Nyang beureupu kah? Mak. Ya, mandum buet. Nyang mengandung kah? Mak. Ya, mandum buet mak ada. Ya, nyang bi di aneuk kah? Mak mandum. Pantas geupeugah lé Rasulullah, "Ibumu, ibumu, ibumu." Artinya baru ayahmu. Leubeh sayang keu mak ngon keu ayah. Oh, Teungku, han lôn saban, teutap han saban, dia peugah. Han saban, teutap leubeh sayang keu mak. Pakon? Mak geumeulahirkan, geumenyusui geutanyoe. Uroe malam, teungeut jaga, geujaga geutanyoe. Nyan ban adalah mak keu aneuk. Ayah gata macam mak, gata kupi dulu dia. Ya, dua siat, dua siat, kaki alah siat tu nyoe. nonton filem beu teuk. Adapun nyoe beu teuk tinggal kueng syik. Ya, nyang keurau amai sekali. Dan bah leubeh mulia mak. Makanya, ridha ureueng syik, nyang geutanyoe ridha orang tua akan bahagia udeb dunia dan akhirat. Karena peureulèe that-that geutanyoe keumbali keu dasar bunoe. That-that tajak-tajak beuet. Nyan neubeudôh dari gampông, neuniet, "Ya Allah, lôn beuet nyoe beutroh pahala keu ureueng syik lôn bunoe dan kepada seluruh ureueng muslimin dan muslimat." Ya, berarti ka troh peuet droe gurèe. Kaum, apa, santriwan dan santriwati dan gurèe-gurèe mandum pendengar yang dimuliakan Allah. Makanya, karena nyoe momen menyambut Ramadan, tameucikot biôh masalah Ramadan, kelebihan Ramadan, geupeugah dalam saboh kitab. Nyan dumna mulia buleuen Ramadan keu ileumèe geutanyoe sama-sama. "Ilahi hal akramta," kheun Nabi Musa, "ahadan misla ma akramtani haitsu asma'tani kalamaka." Nabi Musa keuneuk peugah dumna hebat geutanyoe lam buleuen Ramadan. Teukeudi tawoe inoe na ka kalut dari kalut inoe. Hana umpama jih hana takalut, tawoe gampông dak hana péng, hana beulanja, troh gampông beuet Quran di gampông. Seumayang tarawih geutanyoe teungku nyang beujeuet keu contoh umat lam masyarakat. Bèk geutanyoe woe gampông tarawih hana, icok contoh lé masyarakat geutanyoe. Makanya woe gampông beuna tarawih teungku. Woe gampông topi bèk that lam hèk, bèk that i punggong topi nyoe woe gampông. Han mulia nyoe. Topi nyoe 15 ribèe, 50 ribèe nyoe, tapi mulia luar biasa teungku topi nyoe. Makanya beuhi nyoe ureueng jak beuet, woe gampông pakai peci. Oke, mulia geutanyoe. Bajèe, teungku bajèe, nyang penting peci beuna, tak patuh lé. Beuna lambang geutanyoe jak beuet. Igoe pakai lambang tu. Nyang bapak-bapak tu SPDI, nyang SH, SAG, macam-macam lambang. Geutanyoe nyoe lambang ngon pakai tapi kheun teungku, teungku nyoe kok mah ayu. Nyang mulia, karena topi jagai jak beuet, makanya troh gampông, bèk peuh-peuh peci, pakai peci nyoe agam. Geutanyoe ureueng inong lagèe nyan, meunyo ka pakai cadar, lakèe bak bah, istiqamah, bèk lam dayah mantong ngon cadar. Sampai-sampai kheun lé gob Islam kafah, ulèe tutôp punggong kah. Bèk nyan. Ya, inoe lam dayah ka belajar pakai cadar, nyoe kheun belajar nyoe, watèe troh gampông praktek. Ya. Ha, inoe teori nyoe. Troh gampông, praktek pakai cadar, nyang na pakai cadar, beristiqamah. Inoe keunong jilbab, troh gampông deungon bèk sampai hana jilbab nyoe ureueng beuet, beuhi geutanyoe ureueng beuet. Ya, beuhi geutanyoe ureueng beuet. Makanya, geukheun lé Nabi Adam keumuliaan buleuen Ramadan. "Ilahi hal akramta ahadan misla ma akramtani haitsu asma'tani kalamaka." Nyoe surah Baqarah nyoe, "Ya Allah, na ureueng nyang leubeh hebat daripada lôn, lôn meututoe ngon droeneuh?" Geukheun lé Allah, "Na Musa, na, na." Nyan. "Inna li ibadan ukhrijuhum fi akhir zaman." Hai Musa, singoh lôn peuteubiet akhé jameun singoh. Lôn peuteubiet akhé jameun singoh umat Muhammad. "Fa ukrimuhum bi syahri Ramadan." Lôn peumulia umat Muhammad singoh ngon buleuen Ramadan. Geukheun lé Allah bak Musa, "Wa ana akunu aqraba ilaihi minka." Musa, lôn ngon gata leubeh toe keupada umat Muhammad keutimbang gata, hai Musa. "Wa ana akunu aqraba ilaihim." Lôn adalah leubeh dekat kepada mereka minka, hai Musa, daripada gata. Kheun Allah. Pakon kheun lagèe nyan? Karena geutanyoe Nabi Musa, peue na ureueng laén nyang leubeh hebat daripada lôn, lôn meututoe ngon droeneuh Allah di Bukit Tursina? Geujaweueb lé Allah, na. Nyang tho nyang ukrimuhum bi syahri Ramadan. Lôn peumulia singoh awaknyan deungon buleuen Ramadan. Soe? Geutanyoe, umat Muhammad. Ah, meunan. Nyang geusambong lom, geupeugah lom lé Allah, "Fa inni kalamtuka wa baini wa bainaka." Hai Musa, nyan lôn ngon gata, lôn meututoe ngon gata, wa baini wa bainaka, di antara lôn ngon gata, hai Musa, nyan sab'una alfa hijab, 70 ribèe hijab jiôh Musa. 70 ribèe hijab jiôh. Berarti Nabi Allah Musa watèe meututoe ngon Allah di Bukit Tursina 70 ribèe hijab. Ya, lam ban jiôh. Ya, geupeugah, "Hai Musa, umat Muhammad, fa idza samat ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam." Umat Muhammad singoh watèe ipuasa lam buleuen Ramadan, arfa'u tilkal hujab, lôn pinah hijab, hai Musa, lôn pinah hijab. Di gata, hai Musa, 70 ribèe hijab lôn meututoe ngon gata, tapi umat Muhammad lôn peumulia awaknyan lam buleuen Ramadan. Apabila jipuasa lam buleuen Ramadan, "Arfa'u tilkal hujab, lôn pinah hijab." Pat saat nyan geutanyong Nabi Allah Musa lam Ramadan, "Waqtal aftari," bak watèe meubuka puasa. Lé dua. Watèe meubuka puasa peue-peue teuingat lé. Kalang-kaling ca duek pi cai gadoh-gadoh, adèe kak inah, adèe nyoe, adèe jih, dumpeue teuingat. Hana teuingat lé, hana teuingat sagai. Lheueh meubuka puasa, musu mama jimit jenazah, musu peue kan jeuet muka. Cuma musu nyan, kan ada mau ulah. Bismillahirrahmanirrahim. Dah jadi. Allahumma laka sumtu, ya. Kemudian kawan, Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Padahai sunat membuka kon ngon ie teungku, ngon kurma. Geutanyoe ureueng dayah amai seurah nyan. Dan buka lé ngon ie lé, ngon kurma sunat buka puasa, ngon tamar buka. Geutanyoe kon, teutap ngon ie dan buka puasa ilèe. Hanjeuet buka puasa ngon ie. Leumoh geutanyoe hai tarawih. Hai tarawih. Hai tarawih. Gurèe, hai tarawih. Nyoe hai tarawih. Karena geutanyoe 14 jeuem bunoe tatheun deuk, tatheun grah, 14 jeuem bunoe. Watèe tajum ngon ie leumoh geutanyoe. Makanya hana sunat buka puasa ngon ie buat dalam kitab. Sunat buka puasa ngon tamar. Yang kedua ngon ie zam-zam. Yang keulhèe baru air manis-manis. Tanyong kan? Ngon ie manis lé, apa ie putéh. Alheuh nyan baru peuntak u beutôi. Nyan doa kadang teuingat dah bismillah dan. Nah, bismillah ka tuwoe doa. Padahai inan geupeugah lé Allah, "Arfa'u tilkal hujab." Lôn pinah hijab, hai Musa. Saat jih waqtal aftari, dikala umat Muhammad jimubuka puasa, lôn pinah hijab. Lheueh takheun, lheueh tapajoh aneuk kurma bunoe sineuk, adapun lhèe neuk, nyan baca doa, "Allahumma laka sumtu." Alheuh nyan bèk ilèe pajoh bu, tamah doa pula ini. Antara jép ie adapun antara buka puasa ngon pajoh bu, inan sangat mustajabah doa. Dumna mustajabah doa, geupinah hijab lé Allah. Sahabat, geutanyoe geupumulia luar biasa. Kan makna jih hana gèt Nabi. Nabi teutap gèt, tapi Nabi Allah Musa watèe meututoe ngon Allah, ternyata na hijab. Geutanyoe Abu Muhammad hana hijab. Soe hebat? Hebat geutanyoe ureueng doa inan. Menurut lam kitab, lam kitab nyoe bak gua. Ya, lam kitab Durratun Nasihin halaman 18. Ya, karangan Syekh Utsman bin Hasan. Lop lam kitab nyoe, halaman 18. Leubeh hebat mulia. Nyang keu geutanyoe ka meunoe. Hana, nyan, ureueng inong. Ka, kadang droeneuh kadang meukawen. Na jodoh blang teuh meudoa lam bak Allah. Ya Allah, lôn galak keu abang Maé, keu Teungku Maé nyang teuntông nyoe. Galak lôn, neubi ya Allah jodoh lôn, bak maji peue ngon gobnyan. Adapun keu meunan lam doa droeneuh mi ureueng inong mamaji galak, ya Allah, Teungku neubi beumeurumpok linto lôn Teungku, ya Allah. Rugoe keuneuk wilayah 70 thon, 70 thon. 17 thon rugoe lôn wilayah, adapun 7 thon. Rugoe lôn wilayah apabila meurumpok linto lôn kon Teungku. Neubi, ya Allah, nyang bak buka puasa bunoe. Neubi, ya Allah, linto lôn. Beuganteng, ya Allah, linto lôn. Meulagèe Teungku nyang peugah haba malam nyan, ya Allah. Geubi, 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 geubi. Tapi bèk lôn, bèk lôn. Meulagèe lôn tu. Meunyoe lôn ibu dia mana midong tu. Habis tu. Ya, ureueng inong tak mau dimadu gitu loh. Dah, nyang geutueng doa, meudoa ureueng inong beumeurumpok linto tu. Teungku, geutanyoe nyang ka meunan. Neubi ya Allah, ya Tuhanku, beumeurumpok ilong dara barô umi ureueng jak beuet beulagèe Preity Zinta, ya Allah. Droe lagèe hi siblah. Han meurumpok. Geubi hai, kadang teuduku dalam mustajabah doa, diamalkan, alhamdulillah. Nyang dan neupeugah, inan sangat mustajabah doa, geupinah hijab Allah. Meudoa keuseumpatan beudaya. Galak aneuk dara barô beuputéh cincin, meudoa. Galak droeneuh beulinto beuganteng, meudoa. Tapi nyang peureulèe meudoa inan, Rabbana. atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar." Ya Allah, nyang beubahagia udeb lôn dunia dan akhirat. Rabbighfirli wa liwalidayya, neupeuampon dosa lôn ya Allah, dosa ureuëng syiek lôn, al muslimin dan muslimat, dosa ureuëng muslimin dan muslimat. Meunan dan doa, pukul kaya. Meunyoe ka geupeuampon dosa, bahagia udeb dunia, akan neudikaya lé Allah. Makanya, nyan beujeuet keu iéleumé keu geutanyoe mandum. Watée woe gampông singoh, geutanyoe beuna seumbahyang taraweh, beu-ék jicok contoh lé masyarakat, watée tameubuka puasa, bék lé jeuet ngon ie geutanyoe harus amalkan deungon kurma, karena ngon kurma sunat buka puasa. Lheueh nyan, bak watée meubuka, lheueh Allahumma laka sumtu, bék pajoh bu ilée, tamah doa nyan mustajabah. Dumna teungku mustajabah, arfa'u tilkal hijab, waqtal aftari, geupinah hijab lé Allah. Nabi Musa sab'una alfa hijab, 70.000 hijab. Etnoe dapat ulôn tuan sampaikan, nyang beutôi datang dari Allah, nyang salah pribadi ulôn tuan. Nyang dapat tacok keusimpulan bak malam nyang berbahagia nyoe, peuet boh ridha sagai taharap. Nyang pertama ridha, ridha Allah, tamong syuruga. Nyang keudua ridha Nabi, meurumpok syafaat bak ulée titi dalam syuruga. Nyang keulhée ridha gurée, beureukat iéleumé geutanyoe dunia dan akhirat. Nyang keupeuet ridha dua orang tua, akan bahagia hidup di dunia dan di akhirat. Etnoe nyang dapat ulôn tuan sampaikan.